بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، أمرنا بصلة الأرحام. Далла хоастам бу-кх вай, веза а воккха а волча Даьла, камаьршал вайна тӀа гучаяларах, цу Даьла ниӀматаш вайна тӀа гучадаларах. Иштта АллахӀ ва-кх из, вайга амар даь вола АллахӀ ва из, بصلة الأرحام, гаргалолаш хотта аьнна. Гаргало ма хоаделаш, гаргало хотта, гаргало лорае аьнна. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай хьоахаергья гаргалолашта юкъе цхьа гаргало тахан. МалагӀа гаргало я из? ЦӀагӀарча наха юкъе, вежарашта юкъе, вешийца йола гаргало хьоахаергья вай. إن للأخ, вешийна, منزلة كريمة, сий долаш йола моттиг я бусалба дингахьа, вошас, вошас хьалоацаш йола. فهو, из воша яхар, عطية من الله تعالى, Даьла оарахьа Дала денна дика да из. وهبة منه سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, Дала адамна деш дола совгӀат да, цунна воша валар да. قال عز وجل, веза а воккха а волча Дала йоах, عن سيدنا موسى пайхамар хьоахавеча метте, عليه السلام. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له, цу Муса пайхамара совгӀата, من رحمتنا, тхоай къахетамах, أخاه, цун воша валар оаха цунна. هارون, ХӀарун валар оаха, نبيا, пайхамар волаш. Из совгӀата, из совгӀат долга, из Даьла къахетам болга, Дала цу Къуръан аятаца адамна хьагучадоаккх. وذلك, из, بعدما دعا, Муса пайхамаро дуӀа даьчул тӀехьагӀа дар из, ربه, Даьлагара, أن يجعل أخاه هارون, ХӀарун, ший воша ХӀарун, معينا له, шийна гӀо деш ве аьнна. Ший новкъост ве аьнна, Дала шийга дуӀа деш Муса пайхамара, иштта из ХӀарун цунна совгӀата венна хилар хьоахаду Къуръан тӀа. Дала йоах а йоах: قال الله تعالى لموسى, пайхамарга, عليه السلام, из Къуръан тӀа доагӀаш аят да-кх: سنشد عضدك بأخيك. Ай цун маӀан: سنقوي أمرك, хьа болх чӀоагӀбергба аз, йоах Дала. ونعز جانبك, хьа оагӀув чӀоагӀбе, безбергба аз, сий долаш бергба аз, сенца? بأخيك, хьа вешийца. فإن الأخ, воша, هو أقرب إلى أخيه, вешийна гаргагӀа вар ва из. والأحرص على سلامته ونفعه, тӀехьа сутара волаш вар ва из, цу ший вешийна пайда хилара тӀехьа а, цунгахьа моаршо хилара тӀехьа а, ший воша лоравара тӀехьа сутарагӀа вар воша ва. يعينه, цу ший вешийна гӀо ду цо, بإخلاص, цӀенача дегаца, цӀена, тийша болх юкъе боацаш, цӀена цунна гӀо де гӀерт из. ويقف إلى جواره, цун лоаллах соц из, بصدق, бакълерца, وقوة, цунна эшача метте низаца. لذلك, цудухьа, اختار موسى عليه السلام, Муса пайхамара ший новкъост вехача хана Даьлагара, أخاه, ший воша вийхар цо, йоах. ХӀарун вийхар цо, دون غيره, кхывар ца вехаш. ХӀана аьлча, ليؤازره في مهمته, шийна цхьа ловш долаш дола, ахӀам долаш дола, лерхӀаме долаш долча хӀамангахьа ший новкъост хургволаш, цунца дагаваргволаш. ويكون له, цу ший вешийна, شرف النبوة, пайхамар хилар сийле цунга кхоачаргйолаш. Дала ший уллув оттавеш волчоа Дала пайхамарал лургдоландаь ший воша вийхар цо, йоах. معه, цунца шийца цхьана. ودعا له, цунна дуӀа дир цо, بالمغفرة, Везан Даьла, гешт делахь цунна, والرحمة, къахетам белахь цох. قال الله سبحانه, Дала йоах а йоах, حكاية عن موسى, Муса пайхамар хьоахавеча метте, عليه السلام: قال رب اغفر لي, Везан Даьла, сона гешт делахь, аьлар Муса-пайхамаро. ولأخي, са вешийна гешт делахь, وأدخلنا في رحمتك, хьай къахетама чу чудахийталахь тхо, وأنت أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар хьо ма вий, аьнна, ший воша Даьлагара вийхар цо, йоах. قال بعض العلماء, Ӏаламнахах цхьаболчар йоах: ليس أحد, цаӀ ма вац, أعظم منة على أخيه من موسى على هارون عليه السلام. Хьажал, Муса-пайхамара ший вешийна ХӀаруна даь долаш дола дика даь цхьа воша ма вац хьона вешийна, йоах. Цо ший вешийна даь дика цхьан веший вешийна де йиш йоацаш дола, дин низ ца кхаьча долаш дале, аьттув боацаш дале, иштта дика ший вешийна даь саг ва Муса-пайхамар. ХӀана? فإنه شفع فيه حتى جعله الله نبيا ورسولا. Даьлагара вийхар из, ХӀарун вийхар цо, Дала цох пайхамар веллалца, Дала цох элча веллалца, аьнна. Иштта Муса-пайхамара ший вешийга дика кхаьчийтар яхаш хьехаду вайна. وما ذكر الله تعالى لنا ذلك إلا لنقتدي بهما. Вайна духьал ладувгӀа, иштта салоӀама ладувгӀа дац ер къамаьлаш. Ер къамаьлаш да вай тӀехьадерзаргдолаш. Вешийца, веший хила дезаш дола гӀулакхаш вайна белгалдоахаш да ераш. فالأخ, воша-м, هو, из, الحصن لأخيه, ший веший чӀоагӀале я из. ومصدر العون, цунна гӀо хулаш дола моттиг я из. والقوة, цунна низ эшача хана низ орцагӀбала моттиг я из. يقف معه, цунца цхьана соца а соцаш. Иштта ший низ кхоачача беса ший вешийна гӀо а деш, иштта йола моттиг я вешийцара ер. ويكون ركنه الذي, из маьже хул из тӀаккха цунна. يلجأ إليه, из тӀатовжа маьже хул из. Цун дегӀа маьже санна, цун рукн хул из, эшача метте ший вешийна из тӀатовжа йиш йолаш. ТӀаккха иштта моттиг хилча санна, لتتحقق بينهما الصلة, эшача метте цар вӀаший гӀо даро хьабакъду царна юкъе йолаш йола гаргало, царна юкъе долаш дола вошал хьабакъду цо. ويحقق لأهلهما, цу шинне дезала, цар цӀен наха, السعادة, даькъала хилар хьалдут цу хӀамо. ولأسرهما الترابط, цар дезалашта юкъе вӀаший хоттабалар хул. ХӀана? Даь-веший къонгашта юкъе дар йоккха гаргало я-кх из. Из гаргало хӀана? Цу шин вешийна юкъе йолаш йола гаргало бахьанца, дӀахо ӀобоагӀаш бола дезалашта из гаргало юкъе йолаш я, цо хьабакъю из, царна юкъе йолаш гаргало хьабакъю из. Иштта ولمجتمعهما التلاحم والسلام. Иштта гуллуш болча наха, царна тӀехьа латташ болча наха цо вӀаший гаргало чӀоагӀъю, царна юкъе долаш дола хоза гӀулакхо, царна юкъе йолаш вай Ӏайийца йолаш гаргало, тӀехьа тӀабоагӀаш болча цар тоабашта а, тӀехьа доккхагӀа уж тайпаш хьахиларца дале, нах хьахиларца дале, юкъе из эрбезам соцадеш дола хӀама да, тхьовра Ӏадийца, вошас вошас леладе дезаш дола гӀулакх. عباد الله، لقد بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай элчано белгалдаьккхад вайна: أن الأخ, воша, سواء كان, цхьабесса да хьона, شقيقا, из нанас ваь вале, أم لأب, е даьна ваь вале, أو لأم, е нанас ваь вале, أو كان أخا من الرضاعة, иштта разаӀатах воша вале, разаӀатах вар малагӀа ва, иштта цун хӀама хьекха хилар, 2 шу далалехьа хӀама хьекха кхыча кхалсаго иштта из лелаваь вале, разаӀатах волаш вола воша оал цох. Цун дезали ери вожа йижарий хул ераш. هو أولى الناس بالإحسان, иштта бола хьа вежарий наха юкъе тӀехьа туллашагӀа ба хьона уж, Ӏа царца дика дӀакхачийтара, хьо царца дика хилара. والبر والإكرام, царца Ӏа лерхӀам бара, царна Ӏа дика дара. МалагӀча сагал тӀехьа воагӀа из? بعد الأب, эггара хьалха да воагӀа хьона, والأم, нана йоагӀа хьона, والأخت, йиша йоагӀа хьона, тӀаккха воша воагӀа хьона. Иштта Ӏа цунна деш дола дика, цу тартибах, цу наькъа тӀа Ӏа цунга кхачийтар, иштта деза долчарех, туллашагӀа долчарех да. قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро йоах: بر أمك وأباك وأختك وأخاك ثم أدناك أدناك, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Эггара хьалха хьайгара дика наьнага кхачийталахь, укх хьадисо иштта белгалдаьккхад тартиб. ТӀаккха даьга кхачийталахь, тӀаккха йишийга кхачийталахь, тӀаккха вешийга кхачийталахь, тӀаккха тӀехьа воагӀачунга кхачийталахь, тӀаккха тӀехьа воагӀачунга кхачийталахь, иштта хьай гаргарча нахага хьайгара дика дӀакхачийталахь. وبر الأخ, вошас деш дола дика, мишта хила деза из дикал? Мишта дергда вошас вешийна деш дола дика? يكون, хургда, بالسؤال عنه, цунах хотташ хиларца. ВаллахӀи, воша теркал ца а веш, цунах хоатта ца а хоатташ, иштта хила йиш яц. Хьай вешех хаттарца. Из фу деш ва хьажарца, цунна фу эш хьажарца. وعن أولاده, цун дезал фу деш ба хьажарца, цун дезал хаттарца. وأهله, цун цӀен-нах кхыбола, нагахьа санна цу коа кхалнах бале, цу цӀагӀа виӀий бале, йиӀий бале, дезал хаттарца, воша ший веший белхаца теркам болаш хоаттам хила беза цун. وتفقد أحواله, цун хьал тахкарца, мишта цун хьал хьажарца. وتودد إليه, цунна дикадар дарца, ше везаргволаш, юкъе эрбезам хургболаш. وزيارته, цун зерате водаш, из волча дӀачу-хьачу волаш хилар. وصلته, цунцара гаргало хотташ хилар. Дукха моттиге гаргара нах эгӀа багӀаш нийслу. Из юкъера дӀа а даьккха, гаргало хотташ волаш, зерате водаш волаш. ومشاركته في أفراحه, из гӀадвахача, цунца гӀадводаш, юкъе водаш. فيفرح لفرحه, из гӀадвахача гӀадводаш. ويحزن لحزنه, цунга гӀайгӀане дола хӀама кхаьчача, хьога гӀайгӀа кхоачаш. Иштта хила деза веший гӀулакх. فالصلة, гаргало, التي تسري في عروق الإخوة واحدة. Хьа а цунна пхаьнашкахь лелаш дола цӀий, из гаргало цхьа гаргало я из. Цудухьа из гаргало хьабакъъеш, из гаргало шоашта юкъе йолга ха а ховш, гаргарча наха гаргало лелае еза. فقد تربوا في بيت واحد, цхьан цӀагӀа хьакхийна ба уж. واجتمعوا على طعام واحد, цхьан даа хӀама тӀехьа гулбенна ба уж. تجمعهم ذكريات جميلة, хьалха дӀадаха цхьацца царна юкъе хьоахадеш хоза хӀамаш да царна юкъе, вӀаший хоттам болаш. Иштта цхьацца юкъе дувцараш да царна юкъе, цудухьа уж моттигаш йоха ца еш, вошал лораде деза. وإن قوام العلاقة الصادقة بين الأخ وأخيه, бакъ долаш дола из юкъе бола хоттам мишта хила беза аьлча, вешийна юкъе болаш бола хоттам. أن يحب له ما يحب لنفسه, хьай дегӀа дезар хьай вешийна дезаш хила веза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, لأحد أصحابه, ший асхьабех цхьаннега йоах: أتحب الجنة, ялсмале езий хьона, йоах. Хьал пайхамара къамаьл дера. Пайхамаро йоах цхьан асхьабага: ялсмале езий хьона? قال, цо аьлар: نعم, еза сона, يا رسول الله, ялсмале еза сона, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: فأحب لأخيك, хьай вешийна дезалахь, ما تحب لنفسك, хьай дегӀа дезар хьай вешийна дезалахь, ялсмале хургья хьона. Ай цун: أحب لأخيك من النسب وغيره, хьайх вале а, хьай воша вале а, воша воацаш кхийрах вале а, бусалба нах ба-кх уж, хьа вежарий ба-кх, тайпан а хул, хьа къаман а хул, хьа лоалахой хул. Цудухьа вайга яхар фуд: ялсмале езий хьона? Еза. Ялсмале езий, хьай дегӀа дезар хьай вешийна дезаш хила, ялсмале хургья хьона. Цудухьа вай цӀагӀара вошал а, вай тайпан юкъе дола вошал а, тахан Дала вежарий даь, бусалба даь, маьждиге цхьа вежарий да вай. Из хьадис царга дӀакхоачаш да из. Хьай дегӀа дезар хьай бусалба вешийна хьо дезаш веце, иман дилла вац хьо яхаш. ТӀаккха ялсмале яхар доккхагӀа дола совгӀат да-кх из пайхамаро хьалхадоахар. Цудухьа вай цу наькъаца никъ бе беза вай. فالأخ, воша, يحب لأخيه الخير, ший вешийна дикадар дезаш хул воша. ويعمل على تحقيق نفعه, цунна бокъонцахь пайда хьакхачийта болх беш ва из, Ӏамал еш хул из, йоах. ТӀаккха хьо иштта веце, цу хьай вешийна дика хилар ца дезе, цунна бокъонцахь дика кхачар хьо Ӏамал еш веце, тӀаккха вошал дохаду Ӏа, вошал доацаш хул хьо. Воша яхар малув из? Укх чу мел дахараш вежарий да-кх вай. Бусалба мел дараш вежарий да-кх вай, Дала вежарий долда вай. والأخ, воша, مرآة أخيه, веший кизда да хьона из, йоах. Веший кизда да из. إذا رأى فيه عيبا أصلحه، وإن وجد فيه نقصا أكمله. Хьо кизгаш дӀачухьежача, цу кизгача хьайна харцахьа хӀама бӀаргадайча, кий харцахьа йолаш бӀаргагой, е бат бӀеха йолаш бӀаргагой, барзкъа нийсдоацаш бӀаргагой, хьатоадац е хьанийсдац е? Из морг, кизга морг ва хьона воша. Цу вешийгахьа харцахьа хӀама бӀаргадайре, хьанийсде дезаш. Хьай вешийгахьа дола хӀама хьанийсделахь, йоах. وإذا نصحه أخلص النصيحة له. Нагахьа санна Ӏайха цунна хьехам бой, цӀена хоза хьехам белахь цунна. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا استنصح أحدكم أخاه فلينصح له. Цхьанне шух ший вешийгара хьехам лохе, цунна хьехам белаш, нийсвелаш из, дикадар алаш, йоах вайга. فينصحه بالفضائل, иштта дезагӀа долча хӀаманца, хозагӀа долча хӀаманца цунна хьехам бе беза цо. ويدله على المحاسن, дикагӀа долча хӀаман тӀа ший воша тӀанийсве веза цо. ويستشيره فيما عرض له من الأمور, моллагӀа балхах гуш даьнна долаш дола хӀама, дикагӀа долча хӀаман тӀа ший воша нийсве веза цо. فقد سئل عبد الله بن المبارك, ва хаьттар, رحمه الله, Дала къахетам болба цох: ما خير ما أعطي الإنسان, адамна деннача хӀаман юкъе дикагӀдар малагӀа да, аьнна. Цу сагага хьахетташ, Дала дика деш нахах саг ва из, Ӏабдуллахь бин ал-Мубарак. فقال, цо аьлар: غريزة عقل, иштта хьаькъал, дизза хьаькъал долаш, кхоачаш хьаькъал долаш, Дала хьона хьаькъал далар, из Дала деш дола доккхагӀа дола дика да из. قيل, аьлар: فإن لم يكن, из хьаькъал денна дац, тӀаккха фу хургда, аьнна. ТӀаккха йоах цо: فإن لم يكن, нагахьа санна цу беса дизза хьаькъал деце, قال: حسن أدب, дегӀаца хоза гӀулакх долаш хилар. Деррига наха хьай хьаькъал дӀа ца кхо, хьай дегӀаца хоза гӀулакх леладе. Из хоза гӀулакх хьона Дала далар, из адамна денна дика да из. قيل, аьлар: فإن لم يكن, нагахьа санна из денна дац, хьаькъал вӀаштӀехьадаьнна дац, адаб, гӀулакх вӀаштӀехьадаьнна дац. قال, цо аьлар: أخ شقيق يستشيره, нанас ваь цун воша хилар, цун уллув воша нийсвалар, из нийсвергволаш, из гӀалат варгвоацаш, цо во хӀама деш хилча, е ма де аргдолаш, иштта воша хилар да аьнна, белгалдаьккхар цо, йоах. عباد الله، إن الأخ الصغير, зӀамагӀа вола воша, зӀамагӀа вола воша, يعرف لأخيه الكبير فضله, воккхагӀа веший цун дозал, цун моттиг йовзаш хила веза зӀамагӀа вола воша. فيكن له التوقير والاحترام, воккхагӀа вола вешийца зӀамагӀа болча вежараша хоза гӀулакх леладе деза. Цун лерхӀам хила беза воккхагӀа вешийца. وينزله منزلة أبيه, шоай даь когаметта оттаве веза цар воккхагӀа вола воша, في التقدير, лархӀаргахьа а, والإكرام, цун сий дергахьа а. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس منا, вайх вац шоана, аьннад пайхамаро, من لم يوقر كبيرنا, воккхагӀчунца лерхӀам беш из веце, из вайх вац, аьннад пайхамаро. وكان أحد أحفاد عمر بن الخطاب, воӀ, Ӏумара виӀий дезал хиннаб, Хаттаба воӀ Ӏумара виӀий дезал, رضي الله عنه، عالما بالحديث الشريف, сий долаш дола пайхамара хьадисаш довзаш хиннав из. ЗӀамагӀа вар, хьадисаш довзаш хиннав Ӏумара виӀий дезалах. وكان كلما سئل عن حديث, наха хьадис хоаттар цунга, йоах, цунна хьадис чӀоагӀа ховндаь, أحال السائل على أخيه الكبير, воккхагӀчоа дӀатӀаверзавора цо из. ВоккхагӀчоа дӀатӀаверзавора цо из, хьал цунга дӀахатта, аьле. احتراما له وتقديرا, цунца лерхӀам беш, цун сий деш, цун моттиг лакхагӀа лоархӀаш, из шийна дӀаала хой, хьал воккхагӀчоа лургда хьона цох жоп, оалар цо. والأخ الكبير, воккхагӀа вола воша, رحيم بأخيه الصغير, ший зӀамагӀа вола вешийца къахетаме хила веза из. يشفق عليه, цунна тӀа къахетаме хила веза из. МоллагӀа, ويوليه اهتمامه ويرعاه ويعلمه, цунна теркам беш, цунна доал деш, цунна эшача хӀаман тӀаотташ хила веза воккхагӀа вола воша. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس منا, вайх вац хьона, من لم يرحم صغيرنا, зӀамагӀчох из къахетам беш веце, вайх вац, аьннад пайхамаро. Тхьовра воккхагӀчунца лерхӀам беш веце, вайх вац аларах тара, зӀамагӀчох къахетам беш веце, вайх вац. وإن الأخ, воша, حليم متسامح, кӀаьда-мерза, камаьрша волаш хила веза из. فإذا وقع بينه وبين أخيه خلاف, цунний веший юкъе хӀама дежача, أو خصومة, е дов дежача, سارع إلى تجديد الصلة, тхьовра шоай кӀал хинна йолаш йола гаргало юха кердаяккха еза цо. Тахан вешийна юкъе из яле а, вайна юкъе яле а, бусалба наха юкъе яле а, из халахетар дежача, тхьовра хинна долаш дола дика хӀамаш хьахьоахаде, цу дикача хӀаманца никъ бе, гаргало хьатоае хьажа деза. وتقوية العلاقة, хоттам чӀоагӀбе беза. وبادر إلى الصفح والعفو, вӀаший къинтӀера бахара гарга бига беза нах. فإن ذلك, иштта вай хилар, من شيم الكرام, сий долаш болча наьха гӀулакх да из. وصفات الكبار, боккхагӀа болча наьха куцаш да уж. إن الأخ, воша, يتعاون مع أخيه بحب, гӀо деш хила веза воша ший вешийца, цунца из дукха везаш. ويسعى في تيسير أموره, цун моллагӀа дола белхаш гуш далаш, цун хало тӀаеча, بود, дукха везаш, уж цун гӀулакхашка хьажа веза из. ويمده بماله عند حاجته بكرم. Хьашт долча хана ший рузкъаца цун новкъостал деш хила веза из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يد المعطي, дӀалуш волчун кулг, العليا, лакхера дар да шоана. وابدأ بمن تعول أمك وأباك وأختك وأخاك. Хьай нанна лелахь, хьай даьна лелахь, хьай йишийна лелахь, хьай вешийна лелахь, йоах пайхамаро. فإن الهدية, юкъе совгӀаташ шоана юкъе хилар, تعمق المودة بين الأخ وأخيه, вежарашта юкъе вӀаший дукха безар кӀордадеш дола хӀама да шоана из. Царна юкъе бола безам совбоаккхаш дола хӀама да шоана из. Иштта цхьа къамаьл хьоахадергда вай пайхамара заман, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро أرسل إلى عمر بن الخطاب волча, Даьла раьза хилва Хаттаба, Хаттаба воӀа Ӏумара, ثوبا جميلا, цхьа барзкъа, хоза барзкъа хиннад пайхамара денна, из барзкъа Ӏумара дӀадехьийтад пайхамаро. Из дӀадехьийтача, فأهداه عمر رضي الله عنه إلى أخ له, ший вешийна совгӀата делар цо из, йоах. Пайхамаро хьаденна барзкъа укх дунен мах бар цун тахан, хьона да ер аьнна хьадайтача. Амма бакъда цо ший вешийна делар из, йоах цо. فكان أخو أول من فكر فيه عمر رضي الله عنه. Эггара хьалха из барзкъа совгӀата дала аьнна Ӏумара уйла яьр из ший воша вар, йоах цо. Цунна делар цо из, йоах цо. Иштта вежарашта юкъе хинна долаш дола хоза гӀулакхаш. Вешийна Ӏа дуӀа дар, вежарий Ӏа бехар Даьлагара. Цудухьа цу хӀамо, цу совгӀат даларо, сагӀа даларо, вӀаший хьажаро, вӀаший вай дуӀаш даро, вайна юкъе гаргалолаш тоаергья, вежарий гаргало хила еза даиман бусалба наха юкъе. Дала из вошал гаргало хӀара дийнахьа совйоаккхийла вайна юкъе. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، ومن أفضل ما يقدمه الأخ لأخيه. Вошас, тхьовра вай хьоахабаьча хьехамангахь, вешийгара цунна кхоачаш дола гӀулакхаш хьоахадаьдар-кх вай. Цу вошас ший вешийна дергдолаш долча дикагӀа дика малагӀа да: دعوة صالحة بظهر الغيب. ما يقدمه الأخ لأخيه دعوة صالحة بظهر الغيب. Вошас ший вешийна къайлагӀа волча хана дуӀа дар, из Даьлагара вехар, Ӏайха ламаз деча хана из Даьлагара вехар. فذلك, из, مما يعود بالخير, хьога юхадерзаш да хьона из. Дикача хӀаманца юхадоагӀа хьона из. والبركة عليهما, цунна тӀехьа, хьона тӀехьа Дала беркат совдоаккхаш юхадерзадеш да хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: دعوة المرء, къонахчо деш дола дуӀа, المسلم, бусалба къонахчо, لأخيه, ший вешийна цо дуӀа дича. Воша хилва из, гаргалол тӀехьа хилва из, бусалба дингахь хилва из, بظهر الغيب, къайлагӀа волча Ӏа хьай вешийна дуӀа дича, مستجابة, из дуӀа Дала жоп луш да хьона, йоах. عند رأسه, цун керта гарга, ملك, малейк соц хьона, موكل, ше тӀаоттадаь долаш, كلما دعا لأخيه بخير, ший вешийна цо дикадар мел дийхача хана, قال الملك, малейко оал, الموكل به, цу балха тӀаоттадаь долча, آمين оал цо. ولك بمثل, Ӏа цу хьай веший дехар моргге Дала хьона лолда, оал цо. Цудухьа вайна тӀехьа да-кх массанена вай вӀаший дуӀаш дар, Даьлагара дика хӀама дехар. Ӏа хьай бусалба вешийна дуӀа деш хилча, цунна Дала дикадар кхоачашду, из санна дар малейко амин аьле, хьо цу малейкий дуӀа юкъе водаш хьога кхоач. اللهم اجعلنا من الواصلين أرحامنا. Тхоай гаргалолаш хеттачарех, чӀоагӀъяьчарех делахь тхо, Везан Даьла. يقول ربنا العظيم, Веза-Воккха волча Дала йоах في كتابه الكريم, Къуръан тӀа йоах Дала: وإذا سألك عبادي, са лаьш хьайга хоатте, йоах Дала пайхамарга, عني, сох, فإني, со, قريب, гарга ва аьле алалахь царга, أجيب دعوة الداع إذا دعان, сайгара дийхача, сайга кхайкача, жоп далара гарга юхе ва со аьле алалахь царга, йоах Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга. وفي هذه الآية الكريمة, цу сий долаш долча аятагахь, يعلمنا ربنا تبارك وتعالى, Дала хьахайт вайна, хоам бу Дала вайга, بقربه منا, вайна ше гарга волга. ويعدنا باستجابته لدعواتنا, вай дуӀашта жоп луш волаш, вайна юххе ше волга хьахайт Дала вайна цу аятагахь. فالدعاء, дуӀа, من أعظم العبادات, Ӏибадатех дезагӀдар да из. وأكرمها, цун сий долча Ӏибадатех сий долчагӀдар да из. على رب الأرض والسماوات, масса долаш дола сигаленашка, лаьттанашка хӀама хьакхелла волаш волча Далла гарга дезагӀа лоархӀар, сий долча лоархӀачарех да дуӀа. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس شيء أكرم على الله تعالى, Далла гарга сий долча хӀама дац шоана, أي, цун маӀан, أفضل عند الله, Далла гарга дезагӀа долаш, من الدعاء, дуӀал, аьннад. فما أسعد من وفقه الله تعالى للدعاء, даькъала хинна ва-кх Дала шийна товфикъ деннар, дуӀа де аьнна, Дала шийна товфикъ деннар. وأيقن, дог тийшар, أنه, ше, سبب, бахьан хургда-кх, لرد القضاء, из дуӀа цхьа кхел этта яле, из дуӀа де, из кхел юхатохара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: لا يرد القضاء, кхел этта яле, из кхел юхатохац шоана, إلا الدعاء, дуӀа мара, аьннад пайхамаро. عباد الله، إن لاستجابة الدعاء, вай дуӀа дара бахьанаш дет шоана, أسبابا, бахьанаш да цун. منها, царех дола бахьан малагӀа да? الإلحاح فيه والإكثار منه. Из дуӀа дукха дар. ЦӀа хьоахаде хӀама, шозза, кхозза, дукхагӀа хьоахадеш, из хьоахадар. اقتداء بأنبياء الله تعالى, Даьла пайхамарашта тӀехьадазаш долаш. الذين, уж бар уж, أثنى عليهم فقال إنهم كانوا يسارعون, Дала Къуръан тӀа хьехабу пайхамараш, сихо еш бар уж, في الخيرات, дика хӀамашкахь, ويدعوننا رغبا ورهبا, дукха шортта тхогара дехаш бар уж, дукха дуӀа деш бар уж, аьнна. واتباعا لهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀабахача пайхамараша а иштта дийхандаь, вай пайхамарас а иштта дийхандаь. فقد كان إذا دعا, цо дуӀа дича, вай пайхамаро дуӀа мишта дора? دعا ثلاثا, цхьа хӀама кхозза хьоахадора цо. Ше дехаш дола хӀама кхозза дехар цо. ومن أسباب استجابة الدعاء, дуӀан Дала жоп даларах бахьанех бахьан да-кх, أن ندعو الله تعالى, вай Даьлагара дехар, بقلوب خاشعة, Даьлах кхераш дола дегашца деха деза вай. ونحن, вай, نحسن الظن به سبحانه, Даьлацара вай уйла тоаяь долаш, уйла хоза яь долаш, цу Дала воашта дика дергдолга, цунца уйла тоаяь долаш деха деза вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ادعوا الله, Даьлага дехалаш, Даьлага кхайкалаш, وأنتم موقنون بالإجابة, Дала шоашта жоп лургдолга дог тийша долаш, Даьлага кхайкалаш, йоах вайга. ومن أعظم أسباب استجابة الدعاء, дуӀан Дала жоп даларах дезагӀа дола бахьан малагӀа да? ХӀанз вай Ӏохьоахадаь бахьанаш дар-кх вай, дуӀа дар, из дукхаза хьоахадар, Даьлах кхераш дуӀа дар, цу бахьанашта юкъе дезагӀа дола цӀаькха бахьан да. МалагӀа да из? أن يقترن بالعمل الصالح, цӀена Ӏамал хьае, дика хӀама хьаде, е Къуръан дийше, е Даьла хьоахаве, е сагӀа дале, моллагӀа дика хӀама хьаде, е тоба де, дика хӀама де, цу хана дуӀа делахь. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: فاستجاب لهم ربهم, Дала Къуръан тӀа йоах, Дала жоп делар царна: أني, со, لا أضيع عمل عامل منكم, ШугӀа Ӏамал хьаечунна Ӏамал зехьа йоаергйолаш вац со, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха цӀена Ӏамал хьа а яь, цунах Ӏа дуӀа дӀа а хетта дийхача, Дала из жоп далара гаргагӀа долаш бахьанех да из. Тахан вай маьждиге хьа а даьхка вай, тасбихь йийхача, цу тӀехьа дӀа а хетте дуӀа ду вай. Даьла хьоахаве мажлис хилча, цу тӀехьа дӀа а хетте дуӀа ду вай. СагӀа деннад ма аьннадий, дуӀа дергдар вай аьле, хӀана, Дала дуӀан жоп луш йола ханаш я уж, бахьанаш да уж. Веза-воккха волча Дала ший товфикъ лолда вайна масса йолча хана чухь шийга деха а, шийга кхайка а. Вай кхайкача хана, дехача хана Даьлах кхераш долаш, дог тийша долаш Дала жоп лургдолга, дика Ӏамал хьаеш долаш Дала дуӀа де товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.